Гьали Аби Гьурайрат айта, асгьаба радияллагьу ангьу, 265-нчи гьадисде: «Я Расулаллагь, — деп айтдыкъ дей, — إنك تداعبنا, сен бизин булан бираз йыбав этесен, я Расулаллагь». قال, Пайхаммар айтды дей: «إني لا أقول إلا الحق. Мен йыбав этсем де, герти затны тюгюл эсе айтмайман», — деди. Ай, мундан англашылды Пайхаммарны хасиятлары даим орайып, Аллагь булай айтгъан, жагьаннам болажакъ, къабур азап болажакъ деп турмагъан. Бир-бирде шулай иржайтып, асгьабаланы кюлетип, ёкъ ерден бир йыбав этип, гьали алда айтма да айтдыкъ, бир гиши гелип: «Я Расулаллагь, магъа бир минмагъа тюе бер, магъа бир болмагъан зат болуп къалды, тюем тас болуп ёлда къалдым», — деген. Пайхаммар огъар къарап: «Мен сагъа тюени баласын беремен», — деген. «Я Расулаллагь, тюени баласы мен не этсин магъа, тюени баласы?» — деп ойлашгъан, тюени гиччи баласын бере деп. Ону огъар минип гетип болмай чы. Олай хатир къарап барагъан заманда Пайхаммар айтгъан: «Я, тюе тюеден тувмаймы?» — деген. О баласы буса да бир тюени уллу баласы деген. Шолай адамны юрегин Пайхаммар муна масхара дурмаса да уллу тюе берген огъар. Бирдагъы бир къатын гиши гелип: «Я Расулаллагь, мен женнетге гиременми?» — деген. Пайхаммар не деген? «Шу кюйде гирмейсен», — деген. «Ма, шу кюйде неге гирмеймен, не болгъан магъа?» — деп къыйналып йылап гетип бара болгъан. «Эй, чакъырыгъыз о къатын гишини», — деп. «Ай, къарт кюйде гирмейсен, жагьил болуп гирежексен», — деген. «Шу кюйде гирмейсен», — деген. Шолай. Аз заманда о адамны юрегине бир уллу сююнч гирди, о къатын гишини женнетге жагьил болуп гирегенин эсгерип. Мундан бизге бу гьадислерден англашылды. Эргишилер булан да арив сёйлеме, гьатта гёрдюнг, къатын гишилерден сонг эргишилер булан да арив сёйлеме чакъырды. Шолай болгъан заманда уьйдеги къатынлар буса да аз-маз затгъа къабунуп, къычырып турмай гьар заман. Бираз енгил къоймакъ. Гьали къарагъыз, бирдагъы гьадисге, бу тамаша гьадис.